Diyos marhay na aldaw po sa Indogabos, as in welcome sa misa nin banwaan sa telebisyon. Sa Santa Misa pong ini, idolot niya to ang sa tong mga personal na intensyones, asin ang mga minasunod. Thanksgiving and prayer for special intentions offered by Matias family. Thanksgiving Mass offered by Brother Ruel and family. Needs Abio, Del Rosario family, and Thanksgiving for the souls in purgatory offered by Salve Cabral. Thanksgiving for the blessings received and for the souls of Francisca offered by Doti Monte and family. Thanksgiving for all the blessings received for Mary Jane Prado, Maria Francia, Virgie, Hector, Alexis, and for the complete healing of Ramon Robenitas and Rosandra Monteras, offered by Llantero and Decena family. For the safe and good health of Viel Maria Rodriguez, Maria Faye Jerome Rodriguez, and for the good health of Arnaldo II, Arnold Kirby, Cindy, offered by Bunyag family. Complete healing of Ramon Robenitas and Rosandra Monteras, offered by Needs Abio. For good health of Rosalia Asense and Villafuerte family, offered by Janet. For fast recovery of Sister Nora Patlonag, and for all the souls of LLFCC members, offered by LLFCC and CRC family. Eternal repose of the soul of Hilda, offered by Bahamunde family. Dulot sa mga kalag ni Virginia, Antonia, Julio, Santos, Josefina, Juan, Julia, gabo sa kalag sa purgatorio, offered by Alinartes family. And for the repose of the soul of Lairana, offered by Franz Madera. Sa kalag ni Lani Pinanggang, offered by Te Bahamunde. For the souls of Estelita, Juan, Sofronio, Milagros, Rebecca, Gregorio, Jose, and for all the souls in purgatory, offered by Mila Rubio. And for the souls of Kristen Joy, Gregorio, Saturnina, Aaron, Antonio, Epifania, Pablita, Jose, Yolanda, Ronald Joy, Christy, and for all the souls of purgatory, offered by Bibi Dicena and Joseph Llantero. For the souls of Marcelo and Romeo, and for all the souls in purgatory, offered by Ludel Lumbria. For the souls of Florencio, Remedios, Sheila, Rolando, Bricio, Beltrida, offered by Mrs. Rosella Landes. Ngunyan iyo ang ika-30 Domingo nin taon. Ang tema, ang tamang pagpamibi. Sa pagpapamibi, ipinapaabot ta sa mahal na Diyos kung ano ang nasa kaisipan asin puso niyato. Maging sincero kita sa satuyang pagpamibi. Sa satuyang pagpamibi, ipahiling man niyato na andaman kita na maghinanyog sa kapahayagan ng Diyos mantang kita nagpapamibi. Sa selebrasyon kan sakramento nin Eucharistia, ipahiling niya to na kita nagkakaburunyog bilang sarong komunidad na may dakulang pagsarig sa pagpamibi. Ang mamamayo kan sa tong selebrasyon, iyo sa Reverendo Padre Jerome Pelagio, Mission Director kan Cáceres, as Informator kan Holy Rosary Major Seminary. Matindog po ang gabos asin maugmang awiton ang awit sa pagpuon.
Marahay na aldaw po sa Indogabos, mga tugang. Marahil na aldaw man po, Padre. Sa ngaran ka na ma, asin ka na aki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Ang grasya na Yesu Kristong kagurang nanta, ang pagkamot kan Diyos, asin na pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa Indogabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ako antang sa toma kasalan, tangani magkanigo kita magsilibrar, kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang. Tanagkasala ako ni Makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo at sin sa kapabayaan. Sala ko, sala makuring sa ako. Kaya nangangadi ako kay Santa Maria, Dahil na Birhen, sa gabos na Angeles sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan ng Diyos. May herak malugod sa tuwan Diyos na makakamahan, asin pagkapatawaran sa toma kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibig kita. Diyos na makakamhan asin daing katapusan, pasarigan sa mong pagtubod, paglaom asin pagkamood. Lugod maugmang mautob mi ang inahagad mo sa mo. Tangani magkaigwa kami ning kahirasan, sa buhay na sa imong panuga. Ininahagad mi,
Sa ngaran ni Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, nakaiba mo, asin in Espiritu Santo, naubuhay asin nagahade, sarong Diyos, sa kapanahonan, nin mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Ipinapahayag sa enot na babasahon, ang mensahe na sa pagpamibi, kaipuhan na marhay ang pagpapakumbaba. Magpamibi kita, bako lang sa panahon nin kadifisilan, kundi man sa panahon nin kaginhawaan. Hinanyugon po niyato ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Sirach. An kagurangnan iyo anukom, asin da isya nin pinapalaen. Da isya nagpapahiling nin pakiapil, dapit sa sarong tawong dukha. Dadangugon niya ang pamibi kan inaapi. Da isya magbibinongog-bongogan sa pagkimaherap, kan mga ilo, o kan babaeng balo, na nag-oosip kan sa iyang kadalitaan. Aakuon ang marahay na naglilingkod sa kagurangnan. Asin ang sa iyang pamibi, makakaabot sa panganuron. Ang pamibi nin mapakumbaba, nakakataros sa langit. Daing karangahan, sagkod na daing makaabot sa kagurangnan. Asin daing mauntok, sagkod na daing hinanyugon nin orog kahalangkaw. Gibuhon ang katanosan sa matanos na tawo. Asin itao ang kahatolan. Ang kagurangnan, dai maghahaloy, asin dai nasinda, papahalaton. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Dinangog nin kagurangnan an inagrangay kan mga dukha. Dinangog nin kagurangnan an igrangay kan mga dukha. O umawon ko ang kagurangnan sa gabos na panahon. An sa iyang kaumawan, danay na nasa sa kong uso. An kagurangnan, ipagoog manin sa kong kalag. An mga mapakumbaba, mahimate, asin mauugma. Dinangog nin kagurangnan ang inagrangay kan mga dukha. An kagurangnan, minatalikod sa mga tampalasan. Nganing paraon sa dagaan sa indang giromdom. An mga mata nin kagurangnan, nasa mga banal. An sa iyang talinga, nasa sa indang pakimaherap. Dinangog nin kagurangnan ang inagrangay kan mga dukha. An kagurangnan, harani sa pusong nagsusulsol. Sa iyang ilinigtas ang mga nahohorasaan. Binalukat nin kagurangnan ang mga kalag, nin sa iyang mga surugoon. An minaampon sa iya, dai hahatolan. Dinangog nin kagurangnan ang inagrangay kan mga dukha. Ang dakulang pagsarig ni San Pablo sa Diyos, iyo ang nagtao nin kusog sa saiya sa panahon nin kadifisilan. Hinanyugon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo kay Timoteo. Dapit sa kuya, nagdatong na an oras na ako iatang. Nag-abot na an oras kan paghali ko sa kinaban. Nakilaban ako nin marahay. Natapos ko ang pagdalagan. Asin, nagdanay akong maimbot sa pagtubod. Kaya ngunyan, naghahalat na sako ang korona nin katanosan, na itataos ako nin kagurangnan. Ang matanos na hukom na itatao, bako sa nasako, kundi sa gabos na huli sa pagkamuot. Naghahalat kan sa iyang pagdatong. Mayo lamang nin nagdanay sako sa inot kong pagdepensa. Binayaan ako kan gabos. Patawadon lugod sinda nin Diyos. Alagad, dinamayan ako kan kagurangnan sa katinauan nin kusog sa pagbalangibog kan marahay na bareta sa mga pagano. Kaya nakaligtas ako sa kagadanan. Ililigtas ako nin kagurangnan sa gabos na maraot. Asin dadarahon niya ako sa iyang kamurawayan sa langit. Mapasaiya ang kamurawayan sagkod lamang. Amen. Tataramon kan kagurangnan.
Salamat sa Dios. Ang tinadangog kang kagurangnan na mahal na Diyos, iyo ang pamibion na udok sa buot. Pano nin pagkamuot asin pagpakimaherak. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. Ang kagurangnan mapasendo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo, sosog kisan Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Inusipon man ni Jesus ang parabolang ini sa mga taong naguhona na sinda marahay, asin nagmimenos sa iba. May duwang taong nagduman sa templo, tanganing mamibi. Ang saro pariseyo, asin ang saro para singil nin buwis. Nagtindog ang pariseyo, asin ang mibi nin siring. O Diyos, nagpapasalamat ako sa imo, hulita bako akong arog sa mga parabon, mga madaya, mga parasambay. Bako man ako arog sa taong ini na parasingil nin buwis. Nag-aayuno ako nin 2 beses sa simana. Saka nagtataw ako sa imo nin himuloan, kan gabos kong hinanapan. Alagad, ang parasingil nin buwis na nakatindog sa harayo, day nagngahas magtangad sa langit, kundi tinutumbok ang sayang daghan, asin nagsasabi, O Diyos ko, kahiraki man ako na sarong parakasala. Sinasabihan ko kamo, nan lalaking ito, mapuling matanos, kisa sa pariseyo. An marahay na bareta, kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo, matukaw po para sa humilya. Ang mga Hudiyo, 2 beses naglalaog sa templo, araw-aldaw. Pag alas 9 nin aga, asin pag alas 3 nin hapon. Naglalaog sa templo tanganing magpamangaji. Sa istorya ni Jesus, nadangugta ang 2 klase nin taong nagpangaji. Ang sarong klase, ang pariseyo. Ang tataramo na pariseyo, buot sabihon, itong mga separated, bako man ining itong may agom na suhay, kundi buot sabihon suhay sa mga ordinaryong tao. Ninhulita may halangkaw na klase, sinda nin buhay. Tano halangkaw na klase nin buhay? Bakong ordinaryo ang pagkabuhay. Ninhulitan buhay ninda idinulot sa pag-adal sa tataramon kan mahal na Diyos.
Kung ang ibang mga tao nagtatrabaho sa uma, kung ang ibang mga tao nag-aalaga o nag-aatama ni mga hayop, ang mga Pariseo, ang sa indang buhay, idinusay sa pag-aadal kan tataramon kan mahal na Diyos. Asin, sinda, naglilingkod man sa templo. Mga tugang, kung ang mga ordinaryo na mga Hudiyo, nag-aayuno sarong beses na nasa sarong taon, ang mga Pariseo, 2 beses sa sarong simana nag-aayuno. Pag Martes, saka Huwebes. Asin, sinasabi ninda, pirmisindang nagtatao kang sa indang 10% kang sa indang himuluan o tithes sa indang mga hinanapan. Ining sarong tao na nagpangaji, inaapod na publikano para singil nin buwis. Sinda ito mga hinahabuan kan mga tao. Kaya itong panahon, mayo pa maning periodiko, mayo pa ning telebisyon, mayo pa ning radyo. Kung ngunyan maaaraman kan tao kung pera ang dapat nabayadan na buwis. Tangunyan, i-advertise lang, sasabi sa radyo, sa telebisyon o sa periodiko, maaaraman mo kung pera ang sa imong babayadan. Ang lugar kan sa tuyang kagurangnan, sakop kang imperyo kang Roma. Kaya mga tao, pwedeng, dahil sila nag-aaram, kung pira talaga ang sa indang babayadan. Ang nakakaaram lang si para singilin buwis. Asin kung minsan, pwede siyang mag-umento, pwede niyang langkawan. Tanganing makadakol siya. Si sobra, mapapaduman na sa iya. Kung piraman lang ipapadara niya sa Roma. Kaya sinasabing mga madaya, mga parhabon, mga kakutsaba, kan mga kalaban, ang mga publikano, asin ang mga parasingilin buwis. Asin sinasabi, na ang sarong publikano, dipisilon makaligtas. Kung gusto niya makaligtas, ang gabos niya mga nahabon, kaipuhan niyang iuli. Asin, may dagdag ng 20% kang interest rates. Kaya lang kung gamit mo na, paano mo pa yan maibabalik? Kaya dipisilon para sa sarong parasingil nin buwis na makaligtas. Lagad na dangog tangon yan sa satuyang binasa. An publikano sa sayang pagpangaji nakahiling sa baba asin tinutumbok ang daghan. Ang sabi niya, kahirakan mo ako, ta ako para kasala. Mantang ang Pariseo, itong sinasabing suhay, ninhulitas siya marahay na taho. Sa pag-atubang niya sa mahal na Diyos, garo siya nakahiling sa salamin. Naghiling sa salamin. Ang nahiling niya, ang sa iyang sadiri. Nakatindog pa nga niya siya. Ang nahiling niya, ang sa iyang karahayan. Bako akong arog kan mga parahabon. Bako akong arog sa iya. Bako akong parasambay. Ang nahiling niya, si sa iyang sadiri. Ang inumaw niya, ang sa iyang sadiri. Dahil niya man inumaw ang mahal na Diyos sa iyang pagpangaji. Inumaw niya ang sa iyang karahayan. Mga tugang, may mga tao na siring. Naglilingkod sa Diyos. Nag-aatinder ning misa. Alagad, dahil man nahihiling ang sa iyang pangangaipo para sa mahal na Diyos.
Nahihiling kung ano ang sa iyang karahayan, kung ikukumpara niya ang sa iyang sadiri sa ibang tao. Mantang ang publikano, ang parasingilin buwis. Nagsabi siya, kahirakan mo ako. Ako para kasala. Nahiling niya ang Diyos, iyo ang Diyos nin pagkaherap. Ang Diyos nin pagpatawan. Kaya sa iyang hinahagadan nin pagkaherap, hinahagadan nin pagpatawan. As nahiling ta, nakahiling sa baba. Nagtutumbok nin daghan. Ini duwang aksyon na ini, duwang gestures. Tanda nin kapakumbabaan, paghiling sa baba. Sabi tabaga ang kapakumbabaan, tataramon, nagikan sa humus, Latin na tataramon, humus, daga. Ang kapakumbabaan buot sabihon, ang paghiling sa daga, ang paghiling sa baba. Nakita mga baba, nangangaipo, kantabang, kanyaon sa itaas, na mayong iba, kundi ang mahal na Diyos. As Amerikano, natutumbok kan daghan. Tanda manggiraray, kan labi-labing kamunduan sa iyang mga naginibong kasalan, tumang sa kapwa, tumang sa mahal na Diyos. Mga tugang, ang dinadangog kan mahal na Diyos, intong tao na nagpapakumbaba. Nahihiling ang sa iyang pangangaipo sa mahal na Diyos. Ang tema sa satuyang mga babasahon, ang manungod sa kapakumbabaan. Kapakumbabaan na nahihiling, dinadangog kan mahal na Diyos. Mga tugang, ang satuya lugod ng mga pangadji, mapakumbaba. Sabi sa enot na babasahon sa libro ni Sirach, ang mga pangadji kan mga inaapi, ang mga hibi kan mga ilo, ang mga ngarangaw kan mga balo, nakakaabot sa langit, nakakaabot sa panganoron. Asin nadangog taman sa ikaduwang babasahon, ang manungod ki Pablo. Si San Pablo, marahay na taho, may inadalan, alagad sa kahurihan, na bilanggo. Asin ang paghuna niya, tigduralagana siya kan saya mga amigo, mga amiga. Alagad, sabi niya, ang mahal na Diyos day nagtalikod sa iya. Ninhuli sa iyang pagtiwala sa mahal na Diyos. Sa iyang kadaihan, Diyos lang ang sa iyang hinagadan, nintabang. Mga tugang, mahiling talugod ang satuyang mga pangangaipo. Ang satuyang kadaihan. Ang satuyang mga kasalan. Tanganing mahiling ta ang pagkaherap kan satuyang kagurangnan. Maghiling sa daga, tanganing mahiling tagiraray, ang satuyang pangangaipo na itaas kang kagurangnan sa paagi kan sa iyang pagkaherap asintabang. Mga tugang sa tuyang tandaan, ang pangadji kan mga mapakumbaba, nakakaabot sa panganoron, nakakaabot sa kalangitan. Matindog po ang gabos. Nagtutubod ako sa Diyos sa mga makakamhan. Kaglalang kan langit asin daga. Asin kay Jesucristo aking bugtong niya, kagurangnan ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria,
Pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hale sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos sa mga makakamhan. Hale duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan ng Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi nin banwaan, mamibi kita sa Diyos sa mga makakamahan, darakan pagsarig sa iyang tabang, sa panahon na inin mga kaaditan an sa tuyang simbag, kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pakimaherang. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pakimaherak. Para sa satuyang banwaan na Pilipinas, na anranga asin katuninongan, iwaras sa mga nagmumundo asin nagtitios. An katotoohan asin paglaom sa mga napupurisawan, asin nagluluya an buot. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pakimaherang. Para sa mga nawaran ni libertad, asin inaapi hulikan sa indang pagtubod, tanganing hulikan sa tuyang tabang, sinda makaligtas. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pakimaherang. Para sa gabos na nagadan, huli sa banwaan na Pilipinas, na magkamit din kapahingaloan, asin an sa indang ginibo, iulugod an sa tuyang kusog. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pakimaherang. Para sa sato gabos, tanganing maghingowa na makipag-ulian, asin magkamit nin katuninongan. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pakimaherang. Ama, Diyos nin katuninongan, maawat mi an sa imong tabang, likayan kami sa ralaban, asin sa kaungisan, ininahagad mi, sa ngaran ni Kristo, na sa muyang kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Matindog po. Magpamibig ko mga tugang, tanganin sa ko sinan sa indong atang, maako manlugod, kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran,
para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, Diyos na makakamhan, ako ang atang nasamong idinudulot, asin itugot mo, nan sa mo'y paglingkod makadulot sa imo, ning kaumawan, uli Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasendo. Asin sa imong espiritu, Itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sen, magpasalamat kami sa imo, banal na Ama. Huli ka namumutan mong aki sa Yesu Kristo, an sa imong tataramon na iginibo mo kan gabos. Sinugo mong paraligtas, asin para tubos para sa mo, nanilaman sa bagsikan ni Espiritu Santo, asin namundag sa Birhen. Sa pagutob kan sa imong kabutan, asin sa pagtipon para sa imong banal na banwaan, nagdupa siya kan pinapasakitan, tanganing daugon ang kagadanan, asin ipahayag ang pagkabuhay liwad. Kaya, kaibakan mga angheles, asin kang gabos na santos, nagaharubay kami, kan sa imong kamurawayan, sarong tingog na nagsasabi. Maluhod po. Kagurangnan ikanang gadan banal, burabo nin gabos na kabanalan. Kaya ni mga atang, namimibi kami. Pabanala ka ng buwan kan sa imo espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Yesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat, binaakini. Asin itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamo, gabos, asin magkakan kaini. Taini iyon sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya maning kalis, asin giraray, pagpasalamat sa imo. Itinao sa iya mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo, asin mag-inom kaini. Taini iyo ang kalis kan sa kuyang dugo. Kan bago asin danay natipan, napapabulosan, para sa indo asin para sa dakol. Sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pag-ibuhon indo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwan. Nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo.
Asinay kimahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kanahawak, asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramdama kagurangnan ang sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kaibakan sa mong Papa, si Francisco, kan sa mong Obispo, si Rolando, asin kan sa mong Obispo, si Rolando, asin kang gabos na klero. Giramdama, siring man sa imong pagkaherap, an sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwan. Asin ang gabos na magadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakaidto pa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kay ras, kan buhay, na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Ibania, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matindog po. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan, sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan, kan sa imo pagkaherak. Magin dani na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami, nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na sa Yesu Kristo.
Sa Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan ibinawalat ko sa indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare pagilinga, ang sa mo mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kang kagurangnan, danay na mapasendo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawahan kamo ning katuninongan. Peace be with you. Maluhod po. Uya ang kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kang kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maoomayan.
Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan sa bagsik kaining sakramento na sa mong inako, magkaigwalugod kami nin kairasan sa imong buhay. Asin tabangi kaming ikapahayag ang sa imong pagkamuot sa bilog na kinaban. Ininahagad mi sa ngaran ni Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw muna po para sa pasasalamat asin anunsyo. Pasalamatan niyato ang satong celebrante, Reverendo Padre Jerome Pelahio. Asinan sa tuyang mass sponsors, Mrs. Janet Villafuerte and Mr. and Mrs. Absalon Abio and family, Asinan Choir, CRC Youth Choir. Salamat man po sa mga acolyte, lectors, and lay ministers, asin sa presensya kan Sisters of the Little Mission for the Deaf, asin sa saindang pag-iriba. Pasalamatan man po niyato ang management and staff kan PBN TV5 asin Converge Channel 10 sa padagos na pag-ere kan misa nin banwaan sa telebisyon. Ini madadalan alas 6 nin Domingong aga. Liwat gabos po iniimbitaran sa ginigibong charismatic prayer meeting kada Huwebes, alas 6:30, sagkod alas 8:30, Ninbanggi, digdi po sa CRC Center, kataid lang kang Archbishop's Residence. Pagirumdum po, sa Nobyembre 1, First Friday, day po kita magkakaigwa nin First Friday Healing Mass sa Good Shepherd Chapel kan Archbishop's Residence, ninhuli sa pagselebrar niyato kan All Saints Day. Siring man sa minasunod na Sabado, Nobyembre 2, mayo man po kita nin misa nin banwaan sa mga okasyon na nasambit. Salamat po asin matindog po para sa huring bendisyon. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos na makapangyarihan, anama, asin na naaki, asin na ni Espiritu Santo. Amen. Tapos na misa lakaw kamo sa katuninongan. Salamat sa Diyos.
Amang makakamhan, ika ang samong Diyos, ang urog karahalang kawing, pinadara mo ang sa imong bugtong na aki. Na makisumaro sa samuyang kamugtakan. Nagbaba hali sa kalangitan, tanganing kami makaiba sa kaitaasan. Mga tao na inapod mo, tanganing makisumaro sa imong Diyos nun na pagkabuhay. Linigan ang samuyang mga kasalan, dutan ang samuyang mga puso, paumayan ang samuyang mga kalag na may helang. Inahagad mi na kami mag-ako kan mga grasya nagikan sa imo. Tanganing kami maumayan sa kabuos na klase nin kahilangan. Kailangan sa kalag, kailangan sa samuyang hawa. Hinahagad mi man sa samuyang mga pamibi, sa samuyang pagtiripon ngunyan, na sa imo man paumayan, ang samuyang mga sadiring tao, mga amigo asin amiga, na nagtitios, ninhuli sa manlain-lain na klase, ninhelang. Mga problema na dinadara, personal, asin kaibaan sa indang pamilya. Sa tabang ni Ina, Nuestra Señora de Peña Francia, ang gabos na ini, hinahagad mi, sa ngaran ni Kristo, sa maong kagurangnan. Amen.